БӀов. Байт яздинарг Умхин Хьамзат. ТӀулг буьллуш тӀулгана тӀе, бохь боккхуш стигланан Ӏаьрша, тӀоговзас тархханна тӀехь бӀов йотта йолийра Нашхахь. Шурица датийра латта, буьйра тухуш кечйира маркхал, хи чуьра ворданахь готта чхара тӀулгаш кхийхьира тоъал. Боккха тӀулг зарзакъца ойуш, жиманиг тӀебахьаш карахь, оьшучохь гӀо-орца кхойкхуш, бӀов йина елира шарахь. НеӀарна тӀехула куц деш, кура тӀулг биллира шера, жӀаьвнца сенаш а нисдеш, хьажийра массо а кхера. ГӀатт къовлуш хьовзира кхазарш, пенаца нисйира товх, дечиган кечдира ламеш, кхерчан зӀе тесира тховх. Ӏад кхосса йитира барол, тӀо тоха йира мерш кхера, кор дира дӀахӀотто гӀарол, тергал ян мостагӀийн гӀера. ТӀаьххьара бӀов ерзош пхьеро, ял шена схьаэцале хьалха, цӀурко тӀулг буьйгӀира чхерах, воккхавеш бина чу балхах.